Jalan rusak bukan saja terdapat di luar wilayah kota. Ironisnya, jalan yang berada di dalam wilayah perkotaan pun kondisinya tidak kalah tragisnya. Salah satunya Jalan Pahlawan. Di jalur utama penghubung lembaga pemerintah daerah itu, kondisinya mirip kubangan kerbau. Padahal, Jalan Pahlawan menghubungkan instansi kompeten terhadap jalan daerah, yaitu Dinas PU Bina Marga, dan jalur ini pun menghubungkan dengan lembaga pendidikan dan dinas lainnya, termasuk gedung dewan yang terhormat. Kenapa mesti terjadi ironisme? Pertanyaan semacam itu sudah memenuhi benak warga Indramayu. Yang menyedihkan, jika diguyur hujan, lubang-lubang itu dipenuhi air dan lumpur, sehingga menyulitkan para pengendara, terutama sepeda motor. Dari Indramayu, Hendy Koswara melaporkan untuk Warta Dia.